Assalamu alaikum. Bout bái boin sual gorédde dahá zar, alem ókkole golti goijjé, moloi ókkole golti goijjé, héen óite kile tuáñttú kiyólla moloir fokkó luwat táfore tará golti goijjé de, héen golti noó néki? Ói, aññí manir. Hár ekzon kuruta foijjé mani hókkani alem de yían aññí no mani. Mogor kuruta foijjé de héçe bútore hókkani alem ó hodún asé. Zetarár solasol, zetarár uçá-biça, zetarár taalim, zetarár din, zetarár sohbot dekíle alada buzá za, hon tará hókkani alem ar hon tará hókkani alem noó. Lekin kuruta foijjé de manúic uggúa golti goijjé de híanor zoriya zodi tuñí uggúa hókkani alemoré, fura hókkani alemor jomatoré zodi tuñí fosai felóre hoódde dekíle, tuáñttún aró obuz, tuáñttún aró naforman, tuáñttún aró háiwan, tuáñttún aró jasus, tuáñttún aró kombohót ar honnúa tákibo? Báfi só sai. Alem ulama hoóde endin Rosul sallallahu alaihi wasallamor waris en hoiyé. Tóile hókkani alem zetará asé, ítara zodi Allar nobir waris en hoódde óile, tuñí uggúa hoi jomat fonná foijjé, yátoba fura saf alem noó, yátoba moloi boinné dinottún dure híba, héndilla uggúa maincór goltir zoriya. For example, tuñí zodi hókkani alemor jomatoré de fosai felódde óile, ítarar ekká hínsa hásorot rakóre hoódde óile, tuáñttún aró jahel honnúa tákibo? Ó bái, Allaye demak diyé né, sinta gorí só na. Thaim tákite nizoré bodoló na. Kiyólla sún gasún alem ókkolor ducmon boniyóre duniyaiyo mahárum, ahérato mahárum goríbolla nizoré toiyari goródde ó bái. Dui lain Ingilic zano buli nizoré bout fohór dahái daháiyoré social midiyat mazé alem ulama ókkolor hélaf abas tulédde báiyain ókkol, ekkán jiníc monot rakíba. Allaye mouka de de, sári no de. Eén no buijjó, alem somaje tuáñr Ingilic leká no buzér, alem somaj komzur, alem somaje kessú no zane, ítara kessú no zane dinor duniyair babote. Yián mone no goijjó. Ze zagar mazé tuñí aziya tíyaiyóre uggúa alemor uldha abas tulór, monot raikkó, ekzon musolman hísabe tuñí dinor babote hoddúr zano, tuñí dinor babote hoddúr gorór, tuñí aziya zaré sáñt diyóre ar zonoré hóçaibolla sódde, zaré sáñt dór, tar hórkot endin córiyote ki basé, córiyote naki manilo, Allaye mana goijjé de héçe bútore naki ói, naki mana goijjé de yar hélaf. Ei jiníc ín báfi saiyó. Tarfore alem ulama ókkolor biruddé zaiyóre, uldha zaiyóre abas tuliyó. Ó báiyain, aññí uggúa gura bái hísabe tuáñrare húciyar gorí di gelam. Ar no de dekíle, Allaye cúzuk de de, ekkuare eri no de. Yián mone raikkó báiyain.